Çimaya bîno de rê vano. He, tamam. Kes de ay nêkeno. Tawa nêbeno. To rê tornê bo rindê? He? Tornê to rê bo rindê? Rindê mo, qeçê ma. E, tornê biçilê mi da. Teçê nîna. Vana amê, vana qeçanê mi berê, qeçanê mi berê. Va ma qeçê cenîyo çinê, çîna dikar şaşo. Kam o? Çîna dikar. Emîna? Va ma bo mi rê qeçê ma ya. Cigera ma veşena, ma beyna qeçanê xo. Ti çi qarşê ma bena? Nika anê ti boş ver. Nika no rezê ma, rezê ma bîyo kor, ma ney sekme, fina, fina, fina yenişten rez ronim beno. Kam? Rez, rez. Ma fina yenişten rez ronim beno, rez bîyo kor ha. To kar kor. Mi kar kor? To va xo rê rajê ko va bixlanî bir ta. Ti ki Zaza ma vajê mi nêşima. Bêtya. Bêtya ez ê efendî yo. He bêtya lan. Eslê to Qereçî yo Zaza o. Hele bêtya. Eslê to Qereçî yo Zaza o. Zaza, Zazakî qisey bike da. Bê lajê xo rê perey dano. Bêtya. Bêtya. To rê çikolata bizî. To vazira. Çiçî? Vanê siz qapê çandê lajekî nêguto, mi bata ma vera sekirî. Ya xo nimito, no kar raşt nê pêya xo kar mur ama. Tarsa lajek tarsa. Tawanê ben nûwetê bê çê bivîne. Tamam. Şima ano werê Leyla wa. Ya? Ay to ra va dayre ben meke. Ha, bo. Ya, lajek qeçek zûr nêkir. Nê, nê, çiyo gunî çinî yo. To dî ti zara mi rê nêwînayê şîye birma o da. Ha? Ya. Ti çi goşnanê ay? Ay, ti kafti, ti rê duş rê buşkin. Vaj mi rê şeker bigî bêrî. Ha? Vaj. Mi rê şeker bigî bêrî. E, roşan bêrî. Tamam. Tamam.